رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجينا من عذاب أليم. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد من صلى عليه، وصل وسلم على سيدنا محمد عدد من لم يصل عليه، وصل وسلم على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلى عليه، وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وسلم تسليما كثيرا. اللهم اقذف في قلوبنا رجاءك، واقطع رجاءنا عمن سواك، حتى لا نرجو أحدا غيرك. اللهم ما ضعفت عنه قوتنا وقصر آمالنا ولم تنته إليه رغبتنا ولم تبلغه مسألتنا ولم يجر على ألسننا مما أعطيته الأولين والآخرين من اليقين، فاخصصنا به يا الله يا رب العالمين. Pujoe dan terima kasih geutanyoe khususnya kepada Allah Jalla Jalaluh, Allah nyang ka neukirém sidroe manusia nyang mulia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk neujak ba agama nyang beunar, untuk neupeunyata agama nyang beunar. Allah nyang ka neubi nikmat keu geutanyoe, nyang le geutanyoe hana tasadari nikmat tersebut, seuhingga geutanyoe tarasa sang-sang Allah hana neubri sapeue keu geutanyoe. Geubri nikmat keu geutanyoe lé Allah, nikmat nyang neubi keu geunaséh neuh rasul-rasul Allah. Hana neubri nikmat lé Allah keu geutanyoe, nikmat nyang neubi keu musoh-musoh neuh. Peue nikmat Allah nyang ka neubri lé Allah keu geunaséh-geunaséh Allah? Iman dan Islam. Peue nikmat nyang ka neubri lé Allah keu musoh-musoh Allah? Pangkat dan harta. Pangkat neubi lé Allah keu Fir'aun. Pangkat neubi lé Allah keu Namrud. Harta neubi lé Allah keu Karun, berlimpah, berlimpah. Harta nyang neubi lé Allah keu Karun, sampoe-sampoe meunyoe na tateumeung harta lam tanoh lé geutanyoe, takheun harta Karun. Hana neubi lé Allah Taala nikmat iman, nikmat Islam keu Karun, keu Fir'aun, keu Namrus, dan laén-laén daripada musoh Allah. Neubri lé Allah Taala keu geutanyoe nikmat nyang neubi keu geunaséh neuh iman dan Islam, di mana seulamat geutanyoe singoh di uroe akhirat daripada keukal dalam apui neuraka deungon keudua nikmat teuseubut. Geutanyoe hana takira nyan nikmat kareuna pre. Tathèe-thèe kana nikmat nyan bak geutanyoe hana payah ta-useuha meubacut pih beuna nikmat nyan bak geutanyoe. Phon talahé keunoe u donya, kana nikmat nyan sajan geutanyoe. Beuhubong keudua ureuëng chik geutanyoe, indatu geutanyoe ka leubeh awai dilée geubeujuang untuk geuteumeung keudua nikmat teuseubut. Geutanyoe hana lé payah tabeujuang, ban lahé teuh ka taba nikmat iman, ka taba nikmat Islam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Beuleu-leu takheun nyan peungikat nikmat. Taloe ngon ikat nikmat mangat bék lheueh. Seumaken le takheun, seumaken kong meungikat nikmat iman dan nikmat Islam nyang kana bak geutanyoe. Alhamdulillah. Rahmat dan seujahteura keupada pangulée geutanyoe nyang nibak malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé droeneuh nyan. Ka mulai baroe tameugadôh lé geutanyoe untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi geutanyoe nyang sama-sama tamaklum lé geutanyoe. Nabi geutanyoe lahé bak uroe Senin. Meunurot peundapat nyang masyhur, tanggal 12 Rabiul Awal. Seudangkan meunurot peundapat nyang asah, peundapat nyang kuat, 9 Rabiul Awal. Populer, masyhur, viral bahasa jinoe, Nabi geutanyoe lahé nibak 12 Rabiul Awal. Meunurot peundapat nyang kuat, lahé Nabi geutanyoe bak 9 Rabiul Awal. Jadi, ukeue dak jeuet tapeumasyhur peundapat nyang kuat. Tameulomba-lomba untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi bak 9 Rabiul Awal. Nabi geutanyoe nyang bak malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé droeneuh nyan, nama neuh Muhammad. Ayah neuh Abdullah. Abu chik neuh Abdul Muttalib. Abu chik neuh lom Hasyim. Abu chik neuh lom Abdu Manaf. Abu chik neuh lom Qusai. Nyan beutaturi lé geutanyoe. Seuhingga óh watée tabeursaksi lé geutanyoe bahwa Muhammad adalah utusan Allah. Óh watée tabeursaksi lé geutanyoe bahwa Muhammad Rasul Allah, kon Muhammad nyang na di gampông geutanyoe. Kon Muhammad nyang na di daerah geutanyoe, tapi Muhammad aneuk Abdullah, cuco Abdul Muthalib, lahé neuh di Meukah bak thon gajah, wafeuet neuh di Madinah, neuba agama di Meukah seulama 13 thon, di Madinah seulama 10 thon. Muhammad nyan nyang taakui lé geutanyoe bahwa gobnyan nyoe Rasul Allah, nyoe neuutus lé Allah. Meuhana roh salah ék saksi. "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Hana meutoh. Toh Muhammad nyang taakui lé geutanyoe sebagai utusan Allah. Óh lheueh nyan, Muhammad nyang bak malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé droeneuh nyan, ngon tapatéh gobnyan sebagai Rasul Allah, geukheun geutanyoe ureuëng nyang beriman. Muhammad nyang tapatéh lé geutanyoe sebagai Rasul Allah, ngon tapatéh gobnyan Rasul Allah, geukheun geutanyoe ureuëng nyang beriman. Neukalon, di awak Kristen jipatéh Allah, jipatéh Injil, jipatéh uroe kiamat, jipatéh malaikat. Uwab han jipatéh Nabi Muhammad, geukheun kafé ureuëng nyan. Meunan cit ureuëng Yahudi jipatéh Nabiullah Musa, jipatéh Taurat, jipatéh uroe kiamat, jipatéh malaikat, jipatéh qada dan qadar Allah. Han geukheun ureuëng nyang beriman deungon kareuna hana jipatéh Nabi geutanyoe Muhammad. Geutanyoe geukheun ureuëng nyang beriman ngon tapatéh Muhammad Nabi. Pat tateupeue teuma bak geutanyoe na patéh Muhammad nyan Nabi. Na jikheun lé até geutanyoe bahwa Muhammad nyan nyoe Nabi. Ngon nyan tateupeue lé geutanyoe bahwa bak geutanyoe na patéh Muhammad nyan Nabi. Sigoe teuk lôn ulang, pat tateupeue di geutanyoe, bak geutanyoe na patéh Muhammad nyan Nabi. Tateupeue lé geutanyoe bahwa bak geutanyoe na patéh Muhammad nyan Nabi, na jikheun lé até geutanyoe Muhammad nyan na Nabi. Rot nan tateupeue bahwa geutanyoe nyoe ureuëng nyang patéh Muhammad na Muhammad Nabi. Karena makna patéh, ya, makna patéh tabenarkan, tapeunyoe gobnyan. Makna patéh tapeunyoe gobnyan. Sebagai peue tapeunyoe gobnyan? Sebagai nabi. Han seb, han geukheun na patéh bak geutanyoe ngon tok-tok jikheun lé lidah geutanyoe Muhammad Nabi. Meunyoe até geutanyoe hana lom jikheun Muhammad na Nabi. Peukheun bak até, Muhammad Nabi. Peue nyang geuba lé Muhammad lôn tueng, adak pih gét geuhon, adak pih han ék lôn gulam, nyang Nabi ba mandum-mandum lôn patéh. Peue nyang geuba lé Nabi, lôn patéh. Singoh-ngoh ka tateupeue lé geutanyoe di antara nyang geuba lé Nabi. Lôn peugah saboh cuntoh, barang nyang geuba lé Nabi. Ureuëng agam jeuet meukawen peuet. Geuhon bak geutanyoe inong. Geuhon bak geutanyoe inong, tapi teutab tapatéh lé geutanyoe bahwa Nabi na geuba ureuëng agam jeuet meukawen peuet. Lôn ba cuntoh laén. Ureuëng inong han jeuet jak-jak sidroe-droe. Nyoe nyang mangat cuntoh. Nyoe mandua boh cuntoh rot keu ureuëng inong sang. Mangat cuntoh bak ureuëng inong. Ya, empat. La tusafirul mar'atu illa bi mahramiha, illa bi zaujiha au mahramiha. Ureuëng inong neupeugah lé Nabi, han jeuet jak sidroe-droe tanpa didampingi lakoe, tanpa didampingi mahram. Tapatéh, adak pih tajak. Tapatéh, geutanyoe inong han jeuet jak sidroe-droe, han tapatéh laju jeuet keu kaphé teuh. Han tapatéh nyang geuba lé Nabi. Jadi adak geuhon, barang nyang geuba lé Nabi payah patéh. Nyang jeuet keu masalah, han meutoh toh nyang geuba lé Nabi. Lagée kamoe agam meurukok, nyang Nabi ba toh nyan peue nyang makruh, peue nyang hareuem. Han meutoh. Ya, ban. Ilôn ureuëng meurukok, kupatéh nyang makruh. Hana kupatéh nyang hareuem. Enteuk seubahagian ureuëng geupatéh nyang hareuem, hana geupatéh nyang makruh. Pajoh bieng. Pajoh bieng, toh nyang Nabi ba. Peue nyang hareuem, peue nyang makruh, nyang nyoe geuba lé Nabi. Toh nyang taneuk patéh lé geutanyoe Nabi ba, nyang han jeuet han, hana patéh meusaboh. Nyan han jeuet. Hana patéh meusaboh, saban lagée hana patéh sapeue cit nyang geuba lé Nabi, payah patéh saboh. Meunyoe droeneuh ureuëng pajoh bieng, payah patéh makruh, bék rugoe neuh. Oh, droeneuh hai bieng alergi, neudong laju nyang Nabi ba nyang hareuem, padahai alergi. Neupeugah laju nyang Nabi ba nyang hareuem. Meunan kheueh geukheun geutanyoe ureuëng nyang meuiman ngon tapatéh nyang geuba lé Nabi. Problem. Geutanyoe barokon taseumayang. Óh watée tabaca Fatihah, takheun bismillah. Keubeutulan na raseuki teuh, roh tajak u Arab. Inan sumber agama. Di Arab teumpat iteubiet agama. Ka tadeungoe ulama-ulama di Arab óh watée geudong imum, hana geukheun bismillah óh watée geubaca Fatihah. Ka mumang teuh lé geutanyoe, toh nyang Nabi ba. Peue nyang na bismillah bak Fatihah, peue nyang hana bismillah. Nyan nyang toh di geutanyoe. Nyan ban. Hanjeuet meutuka, di geutanyoe óh watée gohlom tajak u Arab, ka tapatéh lé geutanyoe Fatihah beuna bismillah. Tawoe di Arab ka hana lé tapatéh bismillah sebagai ayat Fatihah. Ka ragu teuh lé geutanyoe nyang toh nyang Nabi ba. Barang nyang geuba lé Nabi hanjeuet ragu meubacut pih. Barang nyang Nabi ba beutayakin 100%. Ngon nyan kheueh geukheun geutanyoe ureuëng nyang meuiman. Rahmat dan seujahteura lôn jieb ie dilée, dak ujeuen grah cit lôn kalon nyoe. Ya. Rahmat dan seujahteura lom keupada sahabat-sahabat Nabi, keuluwarga-keuluwarga Nabi, di mana para sahabat neupeujuangkan agama nyang neuba lé Nabi, seuhingga beureukat peujuangan para sahabat, troh agama nyang Nabi ba bak geutanyoe lagée neuba lé Nabi hana meuubah. Ngon beureukat geubeujuang para sahabat-sahabat Nabi, teuleubeh Khulafaur Rasyidin Al-Mahdiyyin, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Geubeujuang habéh-habésan sampoe trok agama nyang Nabi ba seusuai lagée nyang neuba lé Nabi, hana meuubah trok bak geutanyoe. Alhamdulillah. Na peureulée agama nyang neuba lé Nabi ka trok bak geutanyoe jinoe, trok lom bak aneuëk cucoe geutanyoe bék meuubah. Lagée nyang Nabi ba, tabeujuang. Lagée sahabat beujuang. Tabeujuang lé geutanyoe agar agama Nabi trok bak aneuëk cucoe geutanyoe, ngon hareuta geutanyoe, ngon teunaga geutanyoe, tabeujuang. Toh jalan, tajak jok beuet aneuëk teuh, tajak beuet droe teuh, tajak jok beuet aneuëk teuh, mangat agama nyang geuba lé Nabi trok bak aneuëk geutanyoe. Rahmat dan seujahteura lom keupada tabi'in, generasi óh lheueh sahabat, geukheun tabi'in. Meunan cit keupada tabi' tabi'in nyang meungikuti ulama-ulama tabi'in. Meunan cit rahmat dan seujahteura keupada ulama-ulama nyang mantong na sajan geutanyoe. Di ulama, bak geupike agama, bak neupeuduli keu agama, hana neupeuduli keu droeneuh. Kiban udeb droeneuh, jiôh ngon keuluwarga, dit watée ngon keuluwarga, han seb watée geuéh. Teungeut bak-bak jalan lam moto teungeut, hana urusan. Bak neupeujuang, bak neupeureumeun keu agama Allah, neukalon buet agama, buet ulama. Hadirin, hadirat nyang neurahmati lé Allah. Istimewa keupada santri, santriwan, payah tapakék bahasa gob, hana bahasa droe teuh, nyang neucintai lé Allah. Santri, aneuk miet beuet, aneuk miet meudagang, nyan geunaséh Allah. Adak makanan Indomie ôn rumpun, eungkot masen, hina lam pandangan ureuëng, mulia lam pandangan Allah. Geulalu bak kuburan, pre azeub kubu 40 uroe. Nyan ban neubi lé Allah keumuliaan deurajat ureuëng nyang meununtut iéleumé Allah. Hadirin hadirat nyang neupeumulia lé Allah, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang buleuen lahé droeneuh nyan ka lheueh lôn peugah bunoe, nyang nan droeneuh nyan pih ka lheueh lôn seubut walaupun hana habéh. Gobnyan neuutus lé Allah Ta'ala kon untuk neujak peurunoe geutanyoe mita raseuki. Beutateupeue lé geutanyoe neukirém Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lé Allah Ta'ala keu geutanyoe mandum hamba-hamba Allah, kon untuk neujak peurunoe geutanyoe mita raseuki, kon geujak peurunoe kiban cara tajak u blang, kon geujak peurunoe geutanyoe kiban cara tameukat, kiban cara tameuniaga, kiban cara tapimpin neugara. Kon nyan neukirém Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meutuléh dalam kitab Khulasah Nurul Yaqin, Nabi Muhammad jaa bid-dinil Islamiyyi. Datang ianya Nabi Muhammad dengan membawa agama Islam. Meutuléh di dalam kitab Jauharah Tauhid, "Alhamdulillahi ala silatihi, tsumma salamullahi ma salatihi, ala nabiyyi jaa bit tauhid." Datang ianya Nabi dengan membawa tauhid. Datang ianya Nabi bertujuan untuk mengesakan Allah Ta'ala. Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam neubeuntuk lé Allah sedemikian rupa. Berbeda dengan manusia-manusia biasa. Manusia biasa galak keu harta, neubeuntuk Nabi geutanyoe Muhammad hana galak keu harta. Manusia pada umumnya cinta keu pangkat. Nabi geutanyoe Muhammad hana cinta kepada pangkat. Karena Nabi geutanyoe Muhammad terbentuk sedemikian rupa, ureuëng jahiliyah, penduduk Mekah, cinta, sayang kepada Nabi geutanyoe Muhammad, sayang that-that. Pakon? Nyang digalak, nyang dihawa lé ureuëng Mekah, hana geuhawa lé Nabi geutanyoe. Tawadhu Nabi geutanyoe, sabar Nabi geutanyoe, hilim Nabi geutanyoe. Keu jeuet meunan. Karena keudatangan Nabi untuk geupeungaruhi ureuëng Mekah nyang seumeuntara nyan ureuëng Mekah ka teupeungaruh deungon agama nyang salah, ka teupeungaruh deungon keupeurcayaan nyang salah, ka teupeungaruh deungon budaya nyang salah, ka teupeungaruh deungon lingkungan nyang salah. Di mana sama-sama tateupeue lé geutanyoe, cukôp sulet, cukôp payah tapeungaruh ureuëng daripada peungaruh lingkungan nyang salah. Ureuëng nyang ka teupeungaruh deungon peungaruh lingkungan nyang salah, nyan cukôp payah tapeungaruh. Hana peue tajak peutamong ata beutôi lam ulée gobnyan, han jitamong. Nyang beutôi cit nyang kana lam ulée gobnyan adak nyata salah barang nyang na lam ulée geuh. Han deuh salah. Barang nyang na lam ulée geuh jelas-jelas salah, han deuh salah. Nyan ban peungaruh lingkungan. Bék jiôh di geutanyoe phon lahé teuh takalon lam rumoh geutanyoe, ureuëng chik agam geutanyoe, ureuëng chik inong geutanyoe ngon peue sibok geuh uroe-uroe. Lheueh ta-eu lam rumoh geutanyoe, ta-eu u lingka rumoh, lagée nyan cit ngon peue sibok geuh uroe-uroe gobnyan. Di ayah ban beungoh nyang ayah peugawée, meunoe sôk bajée peugawée jak u kantô. Di ayah nyang geupeumeupeugawe bak neuheun ban beungoh ka keunong luweue keureuja, jak u neuheun. Di mak ban beungoh teuta-eu ka u dapu. Teupeungaruh, timbul lam pikeran geutanyoe, keunyoe lah udeb. Untuk inilah hidup. Tapike lé geutanyoe. Ka meunan meutanom lam ulée geutanyoe. Ka meutanom lam ulée geutanyoe udeb keu nyang lagée ta-eu lé geutanyoe. Trok teuk ureuëng jak ubah. Jak peugah nyang kana nyan salah. Kon keu nyan taudeb. Hana lé geutanyoe, teutab keunyoe taudeb. Contoh, trok ureuëng jak peugah, taudeb keu ibadat, taudeb keu beuet keu meununtut. Nyang kana lam ulée geutanyoe udeb keu sikula, ngat meurumpok keureuja. Walaupun droe geutanyoe keureuja kon hase jak sikula, hana deuh. Walaupun ureuëng nyang ka jak sikula ipaksa ureuëng beungéh teuh. Walau ureuëng nyang ka jak sikula idong bak jalan, ilakée péng bak ureuëng, beungéh teuh, tapi aneuëk geutanyoe keunan cit nyan ban peungaroh lingkungan. Nyan malaikat na, malaikat na jak peugah geutrôi langét, geujak peugah nyan peumikiran nyang salah. Kon meunan nyang beutôi, kon keu nyan tujuan udeb, han tateumé deungoe lé geutanyoe. Teutab beutôi nyang na lam ulée geutanyoe. Han deuh beutôi nyang troh ata barô. Maka na saboh ceurita jameun, aléh dongeng aléh kon. Lam saboh nanggroe, man saboh nanggroe meupeunyakét eunteuk, kaki gajah, raya aki mandum. Lahé teuh aneuëk raja, hana eunteuk. Seujahteura, sehat walafiat. Geupike lé raja, aneuëk geuh sakét. Geumita dokto, ubena dokto beujeuet peueunteuk aneuëk geuh. Geupike droe geuh sehat nyang na eunteuk, nyang raya gaki. Geujak mita dokto, beu-ék jipeueunteuk aneuëk geuh. Na dokto jak peugah aneuëk droeneuh nyang sehat, geupoh. Pane na sehat, kon lagée kamoe geupeugah. Nyan ban óh watée ka meudarah gapah lam salah nyang salah lam ulée teuh. Boh ci neubayang cit Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam gét disayang lé peunduduek Meukah kareuna Nabi geutanyoe tawadhu, kareuna Nabi geutanyoe peunyabar, peunyantun, hana tom neukheun keu ureuëng, sayang peunduduek Meukah keu Nabi geutanyoe. Sampoe trok saboh watée neuyue ba agama di Allah óh watée umu Nabi geutanyoe 40 thon. Bak watée nyan Nabi geutanyoe geuék u Bukét Safa. Neuék Nabi geutanyoe u Bukét Safa. Sigohlom neupakat seumah Allah di ateueh Bukét Safa, Nabi geutanyoe neuteumanyong ilée bak kawöm neuh, "Wahai kawöm lôn, meunyoe lôn peugah di likot Bukét Safa nyoe na rimueng neupatéh?" Seuôt kawöm mandum, "Kamoe patéh. Droeneuh Al-Amin, droeneuh dapat dipercaya. Ma jarabna alaika kadziban mundzu nasy'atika ilal an." I kamoe hana peureunah lom kamoe teumeung droeneuh sulet, mulai phon kamoe turi kamoe, kamoe turi droeneuh sampoe 'an uroe nyoe, kamoe patéh. Ya, ban. Geupakat teuk seumah Allah. Geuyue tinggai seumah patong. Han geubi seumah beurhala Lata, Uzza nyang na lam Ka'bah atau di sikeulileng Ka'bah, neuyue tinggai. Han neubi seumah lé. Peue jikheun? "Tabban laka ya Muhammad." Cilaka kah hai Muhammad. Hana ipatéh. Ilakée bukti keunabian Nabi geutanyoe. Toh bukti meunyoe droeneuh nyoe Rasul Allah? Geubi mukjizat. Lheueh geubi mukjizat, peue jikheun lé kafé Meukah? Sihé nyan carông that diseumihé Muhammad, han jipatéh. Bahkan ka dipeungaruhi lé lingkungan Meukah bak watée nyan sang-sang seumah patong nyan nyang beutôi. Seumah beurhala, peutuhan beurhala nyan nyang beutôi lam ulée ureuëng nyan. Lagée geutanyoe jinoe, hana meupuléh tujuan udeb teuh. Tapike tujuan udeb lagée nyang taeu di lingkungan geutanyoe. Lam udeb siuroe-uroe geutanyoe, keu nyan udeb. Imam Al-Ghazali dalam salah saboh kitab droeneuh nyan neupeugah, nyoe neupeumeu'ah, gata kadang lôn seumeugah, atau kon lagée heuet droeneuh, neupreh beuna lôn peukhém droeneuh meusigoe dua goe. Hana, hai lôn pike, lôn pike cit cara kiban cara beuneukhem kan. Cuma geuh haba bunoe hana keumampuan lom. Lheueh ratna tatarek pulom suasana ujeuen kon peureulée takhém. Ya, ban. Cuman hana deuh cara lom. Kiban cara beuteukhém nyoe. Nyoe payah meurunoe cit iéleumé peukhém gob. Ya, meunan. Enna rah ka trok saat nyoe? Ya? Enna. Imam Ghazali. Lam salah saboh kitab gobnyan neupeugah, "I'lam annal ilma wal ibadah jauharani." Beutayakin lé geutanyoe nyang bahwa iéleumé agama dan ibadat adalah lagée dua boh mutiara. "Li ajlihima kana ma tara wa ma tasma." Karena iéleumé dan ibadat ada apa yang telah engkau lihat, ada apa yang engkau dengar. Tok karena iéleumé dan ibadat, na peue nyang ka takalon, na peue nyang ka tadeungoe. "Bal li ajlihima ursilatir rusul." Bahkan geukirém rasul lé Allah Taala juga hanya karena ilmu dan ibadat. "Wa unzilatil kutub," geupeutreun kitab Quran, geupeutreun kitab Taurat, geupeutreun kitab Zabur, geupeutreun kitab Injil karena iéleumé dan ibadat. "Bal li ajlihima khuliqatis samawat wal ard wa ma fihinna." Bahkan cuma karena iéleumé dan ibadat neupeujeuet langét dan bumoe, neupeujeuet asoe langét, neupeujeuet asoe bumoe. Asoe bumoe ka takalon lé geutanyoe puata, asoe langét hana deuh taeu lé geutanyoe puata asoe langét. Tadeungoe geupeugah lé ureuëng peugah, asoe langét malaikat. Asoe langét nabi-nabi nyang ka awai. Tadeungoe ureuëng peugah. Beurhubong ureuëng peugah ureuëng Bereh, ureuëng Aceh Timu, sabab nyang peugah Aceh Timu, Aceh Bereh, tapatéh lé geutanyoe. Ka nyoe. Nyoe tapatéh. Ya, kadang-kadang tapatéh laju hana keujelasan, sakét ulée, tajak aju u keudè, talakée neubi ubat sakét ulée sineuk bak ureuëng meukat. Ijok Oskadon, tacok tajieb. Aléh nyoe ubat sakét ulée Oskadon nyan aléh kon hom. Ijok Bodrex, Bodrex pih tajieb. Ijok Paramex, Paramex pih tajieb. Tapatéh laju lé geutanyoe bahwa nyang jibi keu geutanyoe nyan nyoe ubat sakét ulée. Meunyoe keu nyan hana that bahaya, tapi meunyoe keu agama teuh, keu agama teuh, meukasus geutanyoe lam rumoh tangga, roh tapeuteubiet kata-kata nyang tapike lé geutanyoe keureuet taleuek. Tajak aju bak sidroe teungku nyang hana jeulaih. Aléh nyoe teungku, aléh kon. Kiban teungku lôn kheun meunoe-meunoe, meunoe-meunoe, bunoe bak peurumoh lôn. Na rhot peue hana? Hana geukheun teungku nyan. Tawoe laju geutanyoe. Alhamdulillah, mantong peurumoh. Hana rugoe ku. Meunyoe hana ka rugoe limong atau 10 mayam teuk geutanyoe bak taeu dara barô nyang barô lom. Ka nyan? Nyoe meunan di geutanyoe. Teukeudi cit da teungku peugah rhot, nyan ta-useuha. Han tapatéh teungku nyan. Aléh biet han tapatéh, aléh tapura-pura han tapatéh. Tajak bak teungku laén. Seumoga na teungku nyang peugah han rhot. Óh watée ka na teungku nyang peugah rhot, ka na teungku nyang peugah hana rhot, kiban até teuh? Kiban até teuh? Ho brat até teuh? Brat keu han rhot pakon? Kareuna nyan seusuai heuet teuh ék jeuet meunan. Nyoe neupeurati. Neupeurati patéh-patéh geutanyoe keupada Nabi. Jinoe nyang ka lôn peugah bunoe hasil neuseumike lé Imam Ghazali. Na peue nyang na nyoe kareuna ileumé dan ibadat. Meukeusud ileumé, ileumé akhirat, kon ileumé donya. Jinoe, takalon teuk droe teuh. Uroe jéh peue ileumé nyang ka tatuntut, nyang ka tameurunoe. Keu aneuëk teuh singoh, keu aneuëk teuh ukeue, peue ileumé nyang akan tabi lé geutanyoe. Nyan jeuet neuingat maséng beumaséng droeneuh. Keu droeneuh peue ileumé nyang ka neumita, keu aneuëk neuh peue ileumé nyang akan neubi. Nyoe ileumé nyang beuseulamat ih donya dan akhirat. Neukalon jameun han neubi ileumé nyang beutôi jinoe jimita ileumé keudroe. Ideungoe ulama-ulama. Ijih ulama hana geuituri, ipike lé jih asai ka meusurban ulama. Ipike lé jih asai geuseumeugah na ayat, na hadih ulama. Paih teungku i gampông geutanyoe meusikrek ayat han jeuet geuhafai. Meusaboh hadih hana lam ulée geuh. Ka kon ulama bak geutanyoe. Nyoe lah nyang ulama. Bahaya. Teukeudi masalah syariat, masalah ibadat mantong na toleransi. Meunyoe masalah iktikeuet, nyan han tatuho taju. Peue nyang dipeureulée keu jih keudroe gohlom phom. Ladôm ureuëng chik, bék jiôh syara lôn. Lôn peugah neujak jok beuet aneuëk neuh. Han jitem, ilôn beu-o lôn paksa-paksa. Nyan ban geujaweueb, "Teuh lôn yue han item, ilôn han ék lôn paksa-paksa." Ék jituoh piléh lé jih. Meunyoe tamat SD lé geutanyoe tajak jok laju bak beuet ih. Iteupeue kheun lé jih, "Ilôn han kutem jak beuet," han iteupeue. Kareuna tapeuteupat aneuëk teungoh item teupat. Lagée tapeuteupat bak kayée. Ya, teungoh muda ih, boh puata takheun nyan tapéh u talhat, iseutôt. Teuma meunyoe ka tapeujak SMP, nyan SMA nyan itamong keudroe, hana payah lé roh geutanyoe. Nyoe lôn teuma nyoe. Bék lôn seumeugah sabe. Su pih lôn kalon hi meutran bacut bak lôn seumeugah. Lagée nyoe bawaan lôn. Na nyang lam beuet aneuëk neuh. Na nyang lam beuet aneuëk neuh. Alhamdulillah. Mandum-mandum neuh. Mandum-mandum aneuëk neuh na lam beuet. Alhamdulillah, memang beda gulumpang payong nyoe. Sama arti hana gét, hana beuet, hana beuet, hana iman. Hana beuet, hana gét. Hana beuet, hana iman. Meunyoe meunan, na iman ureuëng ngon kareuna na geubeuet. Teuma ayah ngon mak geutanyoe ureuëng meuiman, ék hana meuiman geutanyoe? Hana. Meunyoe hana beuet. I kamoe óh watée meujak beuet, geupeugah iman nyan ibarat tanoh. Bak tanoh nyan taseumula, seumayang tanaman, puasa tanaman, jakeuet tanaman, seudeukah tanaman, haji tanaman. Meunyoe hana iman, hana pat tapula seumayang, hana pat tapula puasa, hana pat tapula seudeukah. Peurtanyaan, iman nyang taba bak ureuëng chik geutanyoe na pat tapula seumayang? Ngon iman nyang taba bak ureuëng chik teuh, jeuet keu tanoh, nyang bak tanoh nyan akan tapula puasa, akan tapula amal ibadat, akan tapula keubaikan-keubaikan. Na pat? Sah? Sah seumayang ngon iman nyang taba bak ureuëng chik teuh? Soe na jaweueb? Sah? Hah? Kiban? Kiban nyang ka neubeuet lé droeneuh? Ék sah seumayang ureuëng nyang iman geuh, iman geuba bak ureuëng chik. Hana geubeuet lheueh nyan, geuseumayang teuk, sah seumayang geuh. Hah? Kiban? Geubeuet seumayang hana geubeuet iman. Geubeuet seumayang hana geubeuet iman. Ék sah seumayang. Iman geupeuseb ngon iman nyang geuba bak ureuëng chik geuh, hana geubeuet lé iman. Geubeuet lé gobnyan seumayang beuna ie seumayang. Geubeuet gobnyan seumayang beututôp aurat. Geubeuet gobnyan seumayang beumeunghadab kiblat. Geubeuet gobnyan seumayang beuitamong watée. Geubeuet gobnyan seumayang beusuci daripada najih. Geubeuet gobnyan seumayang beuna takbiratul ihram. Geubeuet gobnyan seumayang beuna dong, beuna niet, beuna Fatihah, beuna tahiyat, beuna rukuk, beuna sujud, beuna saleuem. Geubeuet. Iman hana lé geubeuet. Geupeuseb ngon iman nyang geuba bak ureuëng chik geuh. Ék sah? Kiban, ho ureuëng peugah haba tanyoe. Ilôn paih meunyoe na lawan nyoe. Hah? Kiban? Syarat seumayang seb gobnyan. Rukon seumayang pih seb. Iman sagai hana geupeupah lé, geupeumada ngon iman bak ureuëng chik geuh. Sah seumayang? Hah? Kiban? Hah? Hah? Na tom neudeungoe bahasa, "La tasihhul ibadah illa bima'rifatil ma'bud." Hana geupeujeuet keu syarat sah seumayang. Hana geupeujeuet keu syarat sah puasa. Hana geupeujeuet keu syarat sah jakeuet. Hana geupeujeuet keu syarat sah haji. Makrifah ma'bud. Geupeujeuet keu sah ibadat mandum. Ubena ibadat nyang geutanyoe peubuet, ubena nyang nan jih ibadat hana sah, meunyoe hana taturi ureuëng nyang tapeubuet ibadah keu droeneuh nyan lé geutanyoe. Ka jeuet. Mak i geutanyoe Aceh kan geupeuturi. Na geupeuturi bak geutanyoe? Hah? Na geupeuturi Tuhan geutanyoe nyang keu Gobnyan taibadah geutanyoe, nyang keu Gobnyan tapeuhamba droe teuh lé geutanyoe, nyang peue Gobnyan bi tatueng lé geutanyoe. Na geupeuturi? Na taturi? Na sayang keu geutanyoe? Teukeudi geuseumaté aneuëk geuh mantong sayang keu geutanyoe? Hana lé. Tutong rumoh icu honda lé gob hana lé sayang keu geutanyoe? Na beungéh teuh? Hah? Kiban? Hah? Beurati hana göt taturi keu geutanyoe. Di Gobnyan kan Rahman, Gobnyan Rahim. Ka nyoe? Ka nyoe? Geupeuturi bak geutanyoe. Taturilah lé geutanyoe. Ka nyoe? Tuhan geuta, Tuhan geutanyoe. Keu Gobnyan tapeuhamba droe teuh lé geutanyoe. Keu Gobnyan tapeubuet göt lé geutanyoe. Di mana peubuet göt geutanyoe nyoe mandum-mandum keu Gobnyan. Gée lôn malam nyoe, lôn jak peugah haba keu droeneuh. Ka nyoe? Ha. Keu soe lôn jak peugah haba nyoe? Keu droe lôn, keu amplop, peue keu peue? Ka nyoe? Peue keu Tuhan lôn jak peugah haba malam nyoe? Idroeneuh meunan cit neujak deungoe haba lôn malam nyoe nyang neutem deungoe. Ka nyoe? Kareuna deungoe haba gob phét. Cit neumeudoa dak jeuet geubaca doa laju. Ka nyoe? Phét that deungoe haba gob. Taseumeugah mangat keu gob. Ka nyoe? Ya, tadeungoe haba phét. Ka meunan. Keu soe neujak deungoe haba malam nyoe? Keu Allah. Ya, neukalon keu droe neujak deungoe. Ka nyoe, bék hana meuoh ngon Walid lôn jak. Ka nyoe, kiban kon, apa nyoe-nyoe ka beureh. Ya, lôn jak kareuna geuyue beuet lé Allah. Ha, meuhana geuyue beuet lé Allah, hana trok lôn jak ilôn. Kareuna geuyue beuet lé Allah, lôn keubah rumoh lôn. Ka nyoe? Lôn jak deungoe beuet. Kon meunan. Ka nyoe? Ya, takeubah aneuk, takeubah dumpui tayoe tajak deungoe. Tajak deungoe beuet kareuna geuyue deungoe, geuyue beuet lé Allah. Nyan cukôp beureh-beureh. Memang ureuëng Lumbang Payong hana salah ambil pih lôn kalon. Ha, seubeuna jih hana payah meutapeubeuet pih lé. Cit ka malem tu. Ka abéh muphom mandum. Nyan. Lôn kalon di lôn, lôn seumayang gohlom keu Allah. Hah? Meunyoe na ureuëng lôn peupah siangén seumayang lôn, meunyoe hana meunan-meunan laju. Lôn tueng seumayang lagée nyan cit, meunyoe na ureuëng pah siangén lôn tueng seumayang, ubé nyang jeuet lôn, lôn peubuet mandum. Teuh hana ureuëng meunan-meunan nyoe lôn tueng seumayang, meunyoe sidroe-sidroe lôn lam palang mon hana soe eu. Nyoe kon keu Allah buet lôn, mantong keu ureuëng-ureuëng dum buet lôn. Teuma meunyoe ureuëng droeneuh ka neupeubuet keu Allah, kiban raseuki udeb neuh neukalon. Memang nyan nyang neuyue lé Allah. "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Dan tidak diperintahkan akan mereka itu kecuali untuk beribadat kepada Allah, padahal mereka itu yang ikhlas, bersih ibadatnya hanya kepada Allah. "Wa man kana yarju liqa'a rabbih," soe nyang peureulée meurumpok ngon Allah, "falya'mal amalan shaliha," maka beujipeubuet buet-buet nyang gét. "Wala yusyrik bi ibadati rabbihi ahada," dan bék dipeuseukutu, bék dipeukongsi ibadat jih keu Tuhan meungon sidroe ureuëng pih, teumasok ngon droe. Tok-tok keu Allah. Teuma meunyoe ureuëng droeneuh ka beurhasil neuh, alhamdulillah. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, "La budda lil abdi min arba'ah." Han jeuet han bak sidroe-droe hamba beuna peuet macam. Nyang peurtama iéleumé, han jeuet han. Mandum-mandum ureuëng beuna iéleumé. Wal amal, nyang keudua tameuamai, lagée tateupeue lagée iéleumé nyang ka tabeuet. Nyang keulhée ikhlas. Tok-tok keu Allah, tapeuseumbahan amal geutanyoe. Ka nyoe, han jeuet teuh tapeuseumbahan amal geutanyoe tok-tok keu Allah, tapura-pura. Kiban makna pura-pura? Lheueh tameuamai, tapeugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe lôn meuamai keudroe neutok, ya Allah." Tapeugah. Ya, adak kon. Geuteupeue cit kon. Ha, peugah lé geutanyoe, "Ya Allah, lôn meuamai nyoe lapor, lapor lé geutanyoe. Keudroe neuh, ya Allah, kon keu manusia, ya Allah. Seumayang lôn keudroe neuh. Seudeukah lôn keudroe neuh, ya Allah, kareuna droe neuh yue. Lôn mita ridha droe neuh, ya Allah." Adak sulet, ubé sulet ilée. Dang-dang item bit, dang-dang item bit, bit-bit. Ikhlas. Nyang keupeuet khauf, beuna rasa yo sabe lam até geutanyoe. Peu kheueh amal geutanyoe nyang ikhlas teuseubut neutueng lé Allah? Peu kheueh akan tawoe bak Allah dalam keuadaan seulamat iman nyang kana bak geutanyoe? Seulamat iman nyang beutôi, nyang ka beutôi, nyang ka tapeubeutôi lé geutanyoe. Seulamat iman teuh tawoe bak Allah peue hana, beuna yo sabe-sabe. Padub na le ureuëng nyang na iéleumé, geumeuamai lagée iéleumé, ikhlas dalam geumeuamai, geuwoe bak Allah, ka hana seulamat iman. Syekh Barsisa, Syekh Bal'am, ramé. Ureuëng woe bak Allah nyang iéleumé geuna, geumeuamai lagée iéleumé, ikhlas lom óh watée geumeuamai, neuwoe bak Allah ka lam keuadaan kafé, lam keuadaan su'ul khatimah, hana neupuwoe iman. Beuna rasa yo sabe, iéleumé beuna, amai beuna, ikhlas beuna, khauf rasa yo sabe beuna. Neupeurati teuk udeb droeneuh jinoe, na lam rasa yo. Lôn hana. Sigoe-goe sagai. Meunyoe tinggai sidroe-droe teungoh sakét, nyang pih mubée-mubée maté sakét nyan, nyan barô item na. Meunyoe hana, hana meuyô lôn pih. Hana geulisah. Neutuoh geulisah. Singoh uroe raya. Uroe nyoe gohlom na bajée aneuëk teuh. Gohlom na si mak meugang. Bajée barô aneuëk gohlom na si mak meugang, gohlom na kiban peurasaan até teuh. Bak uroe nyan, geulisah, hana teunang geutanyoe. Nyan na lam até geutanyoe jinoe. Ha? Ha? Hana meutinggai teupih ada di geutanyoe kan? Meutinggai teupih hana sang maté han trok bak geutanyoe. Bak gob sagai trok maté bak geutanyoe han trok. Ka nyoe, tena sakét sigoe-goe, baya na tinggai paki nyoe. Seulamat imai ku puang. Maka lam paih geutanyoe cit beusakét sabe. Nyang paih keu akhirat geutanyoe sakét sabe. Nyang paih keu akhirat geutanyoe susah sabe. Makanya Abu haba neuh, alhamdulillah na konflik di Aceh. Alhamdulillah na darurat di Aceh. Geutanyoe ka beungéh teuh keu darurat. Di Abu geuh alhamdulillah keu Keu darurat, keu konflik. Pakon? Gét ureuëng ngon susah, gét ureuëng ngon sakét, gét ureuëng ngon prang. Gét ureuëng. Han neupatéh, neutanyong bak mantan GAM, payah takheun kon lé GAM jinoe, neutanyong bak mantan GAM kiban neuseumayang watée lam uteuen. Kiban neuseumayang jinoe? Na GAM inoe? Na. Na. Kiban neuseumayang lam uteuen? Na khusyuk. Kiban neuseumayang jinoe? Kiban neuseumayang lam uteuen, na neuwirid, na neumeuratéb? Kiban jinoe? Gét ureuëng óh watée prang, gét ureuëng óh watée sakét. Na ureuëng Allah hantom dikheun lé babah geuh. Sakét, "Ya Allah, ya Allah." Gét khusyuk geukheun. Teuh sakét. Keu nyoe, neukalon, gét ureuëng óh watée beuncana, maka na bahasa ureuëng chik geutanyoe, meuratéb watée geumpa, seumayang. Keu nyoe, nyan kheun ureuëng chik teuh, item gét geutanyoe ngon susah. Ditat-that gét ureuëng ngon seunang, gét ureuëng ngon seuhat, gét ureuëng ngon damé, dit. Ilôn lôn peurati, watée darurat peunoh dayah payah pa, GAM-GAM jak beuet, nyang hana meuho jak lé. Ya, meuseujid peunoh, imeungungsi ureuëng tapi kon jak seumayang. Watée konflik. I geutanyoe ureuëng chik pih nyang hi aman até teuh seulamat aneuëk, aneuëk beulang dayah. Jak jok aneuëk u dayah. Ngat seulamat donya.